Igeria Kuruchi County sana na ibire. Ichuchira Sorogonkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley. Akesime asenamba enoti sana na ibire. Inya isato isano nemo ibire. Isato isano na isato isano na ibire. Eyemo Elioto Goikere Guse Otutarire Asechia Bisichito. Ichuchira Senyumba ya Brighton Apartment. Ijire busyo wechiro ya Embassy. Ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Omwanchu murigere Ndizi TV nande ni mambengi ya tokonyora na sembeo rituko lya Jumanne ya kitariki 5 Mutinyi 11 mwaka wa 2023 asumurubiri bw'Ensakia ime yomurubiri bw'Ensakia ime yegetoseni Ndizi TV nero bwansu bw'Omugusi egarongo kuwarigania senjera ya bene asemambi yaboniga rituko lya kabere asamate muyekeraskeri ye 12 agochaka bene asemambi yaboniga asense yaito ya Kenya no semerwe tubuna bana mbandete gukora matemu ayubuya no nyabande babege tubyara abantu bari babege tubyara anene bari batage tobo kabara bukoibera amatemu ayo ekere wisara yegisemi ebegete miroberi kwene kibina bukabara bonde bwenzi mboyo bokwene kiwa ase amatemu ayo galtwaroje umurike botamba se wisare iyo berkipsang adedena wameweka mikakati yo kwene kibina amatemu ayo ngogenda buyebu narobereirie ense ya Kenya. Mwanchumureni otoko kuwalikania senjera ya bene orasoa ime yomurobelio asimambi ya boniga tuchaka monae na tukura monae indi tumanya nina lea koreka ndiri tukirigo na lea koreka na lea rona na lea roberio koreka na li tukuria ngi kiagera nduga tutuara manyamna na lea robereirie unabaliki bamangana na ndi bunaba tenerigose bali bakoreta rumurobelio yo bw'Ensakia li tukiriga ya bono mambia Unapotambe Tuesday ni yobo chenu iyo manyana gekora gense ya monde nusu mo daktari ngikara se student ato tebing akitoenda tewe tanga kurwa singa tutakiri we tanga kurwa samarwere au na kwebekera afya ere ngiye kiagere kurubate afya engiya igona lioro motenengu taria karoro motenengu nandoga twara afya erembi goma chumuri ati atoire libageria bene go kwariga ni asenjera ya bene no gosemerwe tuna kwabukira benya sawu wanjire kwarali tukeliga andonsi asoberete chingongo inye chenze choshouta nerora senze media studio kwene kuna mali ogine chivicha gochera senjera ya bene asemambi yabone abuna botambe ni gotora maigatatu twene kwene mirobiri omurobiri ogochere asenjera ya bene kirenga geito no korosari tukuliao na gotebina bono boka so asomurobiri tochaka munae antokore amunae ntora sesemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital abuna otonyora oikoli kamalieta yonsuna Ndizi TV News Digital otonyora asenjera yoboikirano boigo asensemo ya YouTube no togotoka Ndizi TV News abuna asensemberi ya YouTube ase website tonyora www.ndizitv.net abuna otonyora asenjera yoboikirano kiarantororo asichinse meronkeberi nainye no otonyora ase enjera yabene wegana boto tumera uchumbe ya tutenge kwa boki ruwetira se namba ya 0792192834 ine namba ya studio asemambi yabone to tigara maega pono swa ime yumurobiri chitim jetu chonsi tim diaspora
tim chini ya maji, tim panakosa na tim following asemambi yaboniga enero Ndizi TV bwansu Gusii. Wakire buya mwancho murigeri andansa so tutangerete kurwa kokwanenga wakire buya andonsa so berete na kiogenderete kotwatiganete abugora oikaboniga tokomtenya sangambu ya mono nanda twancheire to umiranire asembe orituko riarero ria Jumanne rituko ndocherero imburatera tumuono bwaki ndochebona abantu abangembache babuke mapema mbali wocha kuira na nyumba bakwirindori mwancho muningo tenga karibu kegema asemambi ya Tinyari sanga mange asomoro biro Ensakia anene litukeriga ria Jumanne lituko tubwate igoro yobachenu bwito tokumanywa gose omageni turi tukoria rero ne Dr. Mayo ngoikarase studio kurenda seboni yakotenga karibu tunyari gusanga ayare abirika wateka korwabu igoro goika aboniga ase tokunyara gokotenga na ria gendrete boikase tukoria rero nabo igo andake ankyo na ria rachikoba igo mwancho muri karibu kegema asomoro biro Ensakia iwenka ikaransa beke remote ya are konyo kwa bekire Ndizi TV beke remote ya are bono ikaranso ike igentora gani nagacha igonyo gusiba emambi abono gusibo kendu mobere igo mwanchu muri gotenga karibu iwenka amashabiki itoko chinsemo chiri chanya mache chinsemo cha suneka chinsemo chiri cha bumali bayigonga ni metenga bono mwana Lydia nyachae nere sande yobukire mambi aboniga komatenga ama sogeri ayo na usugire mambi yaboniga te karibu imeyo morobiro kabisa abantu bonsi baria nabantu bamarindi abantu bonsi bakuri Nyamira chinsemo chiri cha kitutu north oigo chinsemo cha kitutu south Nyamira ensemeri ya north Mugirango west Mugirango kwatenga karibu abantu bake birigo so imeyo morobiro tunyale usanga aseri bwairimo abashabiki kuru chinsemo chiri cha diaspora bwakire nabo igo atinga mugendrete gabu tumanye ase mambo ya bono tumanya na kya mashabiki ito agendrete ase obukimobo iga Dote ito nyale kwa simu ngambu ya mole yaya tigato teba ninga mbu yeto la semambe ya bono wetera ase chinkwana to kwana ni asembeo aso tume SMS ya wetera sinamba era se screen eyere 0792192834 0792192834 otomanyanga kyogendrete nga kyobogete nga yobogete koru nsemo kichiriole na kie abantu bagendrete nseme yombale nga bali okoso ya somorobero ase mambi ya boniga nabo igona bogo ikasense medio mtandao andake waso kireiga estimate iyo na bogo so aso mtandao utubwatie live kurwa asense media Facebook asa watanyabuna Ndizi TV News Digital edo nyale gosanga naintwe ebirengere bya kimambi yaboniga anena toteinga mbale ngabali yagoso yasomoro video nabo igo mbale ngogo tumira nonye na makwani na kubagana lya ritu koliya lya mambi yabono napo igo asense mo ya YouTube tunyole muna Ndizi TV News weke comment ya bukonye koromogeni togotenga karibu subscribe nabo igo share ili abasani nabayiri bonsi banyale kumanya nga Ndizi TV negendrete gose Ensakia ya chakire emambi yaboniga nabo ikoso mutandao lyo monena sa abantu ba diaspora amone chinse chonsi kwatenga diaspora to ikira sense moyo mutandao omonene bwensengima oyo maikenga na oro website oyo maikena www.ndizitv.net www.ndizitv.net abo mwancho muligiri atoko tumocha na okotonyora chinsa chonsi no tolekera lituko kera chinsa kera yani kere iki no tole ama tukonsine chinsa chonsi goto tenga bono asore tokunyara goikera Ndizi TV tonyora asenchira ye mitandao asenchira yabene nabo igo asense moya WhatsApp ntorororo utumeke namba erase screen tonyora asense meri ya WhatsApp nabo igo nabo gotolikira aka message kao wetera asense meyo ya WhatsApp igo mwancho muri gotenga karibu eiwenka unabutambe nchenkolo kwa Dorcas Kemuma igo ngotenga karibu nilo kwegena ingambu yogendrete ase emambu yabono ikaranso ketu nyale gosanga mange ayogendrete asoro gongoro iturwa Gusii nantoro cyo mugavana bwe county ya Kisii itukore igoro nalinga semeri ya Nyamache yore county ya Kisii sachagete meroberi au ana satete na chikurubora chipara echichira chikokonya bamenyi beka bensemeyo ya sub county ya Nyamache amabo igone county ya Nyamache boigo ani county ya Kisii nabo igonto chinga echire yo ya Nyamache ne chikogendera korosiwa
asego konya abananchi beme abose abantu bensemo ya nyamache nota nyamachuka ntuna mto kwenda tuo inone chinyeni ko ruchinsemo chiri abato kwenda gukora biashara Kenya mache ne manye kaine buna matoke ngo ichurara orosana abato kwenda tu akora abonchori kurwa chinseme chu nyamache ingaina magendera litokendete kweneki asense to ya Kenya nabo igo Gusii asorogongo rwa Gusii roito egento atengambu yamono mwancho murigira ina igatina yari to kwandraganti asemambi yabono tutageti osukete to ikaranso ike to kumanye amange kegema Piazano mwancho murigira sense moya check dora manga kikwa bogire litantura go turata tena bono ne jinga kichoko so somoro video bwenza kyabono mamka yole na kiayo bogete kina kigetanga tokora akora check nae Kiara karobogete wore buya no boka ko nebru kunyo osiko igwete bobe bono ne jinga kichoka so somoro video ekanya sai otwanjere twenzi tuarali tukeria njari ngirais korali tukeria mpare baga nitiko ikari tukeria korende mbarari rora igotoma uchumbe yauri tangani turakora check turamanga kikwa bogire ekiagera ukuboka kwao na inche na gogera litukoria chaka asenjera yabene ndorojena na mangara dokora na isukuna Gusii konendo chuko konyamanyia karo biro bitu konya Gusii ko chibosio konde ja msingi boni gatutomere uchumbe yao atotenga kigoboge tenga yore nande ngoko kaniri amaya asaboro kiwa bari bandeta matem abo akiraskirige komina kabere asense yeito ya Kenya yotutomere uchumbe yao tote inchenda sigete inde nyamache inde bogirango inde lieboge tutu bwamasa boge tutu cha south boge cha north oseni gore bonchari osenga yore osenya liba aliore bote masaba na chache ototebina aya inje na bokire ni ongero beletiga naiga nandi ni omba bwatibu ya asimambi ya boniga boka kabemo minjori mitomo siraibu kiagara bogi mampoli buya osembora oroba bado ekerokora chingwara chunya kokwanwa na bogoma chikona bogi mabado ntobwate egetiro ekiagera na matuko atigarete atano na bere oka antumaina go sekyo mbegerigia ibra osengo menta kereri goliria maguta igobono korubono abakenya nande mbaterete matuko e week totebene week etigarete torena ine amaguta ngo mentale ligoli go sempa chioke lakini koma chikorana nga Kevin tobire na bogoma chikorana bado serikali tera beka merobeli yoko keya maguta katoro jina ebinto nebikongu bado ase ense yeito ya Kenya kono semena tigaboki tigetumache torena ki ekobe kyagara kenenge turakole no gwetuma bono buna ba Kenya tusikio jibosi kyadoro jina ebyombe awambigendete komo je serikali ya Kenya kwanza buna tera beka emerobeli emiya asense ya Kenya abo igotera arorana gosikurusie banga ba Kenya no kubabekiro mosigo molito ntwaro je byombe bi komo je serikali kabisa korendeni goturaganyena serikali ero neigwete osinigo yombeti asaba Kenya gochandika asikira litugo kyara mauta chikomenda bado tutakuwa tunaumia kila wakati lakini ndo majumaria tetuturane bono mamtote bana bono aemo minjolimi soa imeyumuroberio tochake kuruboni mpaka chinse sato cha abono mambia tutumere SMS yao ya gwetera sinamba ya 0792192834 ine namba yetu studio ya semambi ya boniga asori bajeta sense moye mitandao you like you comment and you share ine sense mail ya Facebook buna Ndizi TV News Digital abuna boto nyora senjira ya bene boiga sense moye mtandao buna tuwa tebi tobwati alia sense moye website www.ndizitv.net abuna otogotoka asemambi ya bene boiga mbale bakugania mnanga Ndizi TV ne gotoka Ndizi TV ne gotoka sense mo ya embassy munenjere kwenda sense mo ya nyakoe baranya nyamatarnya ko abuna boto nyora samagajo a new prison apartment no bwate biasara byao tobete na bona giskuru kya siegirwe nandi no gani bana ji academy nandi no gani abana abange bajigocha ase January gosoyo jakara omwakonde o 2024 ikega bono gotumeka gotebia abanta abange bamenyene skuru ya onero nandi admission nero rono kwaigoire bone gesie igi admission ende abana bamaye gocha ase skuru ya bono watenya gitari abantu bataramanya bana boto ebiasara byao tokora lerie ende totebia abantu na yaya wetera Ndizi TV onyore abateja bange bagochoro gosonyore bali batarama gosino watinya gitari gosino ne biasara byao video koni electronics osekende gyonsi ebo mojobo songo ebe jinsema jiri chia ugembo ebe nyamache ebe nyamira kebrigaria ositauni ende yonsi no engeroga
toe biashara byao wetera Ndizi TV nabo kumanya babantu abange bakumanya na yaya no bwate eduka sigete no bwate no mabogani asigete azanto takere gocha bara toera asenjere ya Gusii inde Ndizi TV wansumo Gusii tobwatie asenjera yabena sibali bande bakora tena esigi nongora abachandera ke abokora tema golta tuidi gotirdi irio yao osekora alizikani Karokwan skandin na boko jorna bono chibicha chao chiachire asinjira indonga TV yao andonse soberete inde tueterwa emeroberio yaito ya kiralitiko imeyandis TV nerobwansu womogusi Yo mwancho mwaligerie tumanyenga wasoira somorobero kwetira asenjera yo iwate bigono yo mto Brighton asensa mo SMS boigo asenjera yo mtandao ababo Sophie Kemi Motangi ngayo barete mambi yabono bwakirabo to SMS tumanyenga kibwakire beti ko chinsa mo kya mwasi ngakyogendrete tote bya mambi yabono babo kirisarogo ngakikwabokire tote bye wetira asenjera SMS na boigo asenjera yo mtandao boigo babo Charles Monari kurchinsa mochi chasuneka na kisuneka bonchali yagogendrete gosena kiegoteba na ki Ensakia ya chakirabwo tubekere yo wetira sentemo oya SMS totenga kiabanchali ebagendrete goseboni gaba sokire koburugere mesina boigo ebisukali tometenga abanchali kuikabetume nabantu banchite gwetuma sana kurchinsa mochi ebisukali chinchugwe mesi onsi igago tokensemeri yabo Charles Monari boigo abantu bonsi ebasa utumogirango ngaimoberete So I mean Ensakia to tell nga ikibwa mwabokire nga kimogendrete babo Ishmael Munguru kushinza muchichanya tieko nga kimwabokira abwe to manye igwetira se number era se screen yao yere 0792192834 0792192834 nabo igona babo so sensemo yo mtandao o Facebook aso to manya wetira Facebook News Digital Ndizi TV News Digital nyawo to tebya nga kyobogete na mbalengo bali okukaneria emambengia nabo igo bali ogosuya somorobero ase litukolia lero litukolia afya Tuesday gose afya yobachenu Tuesday yobachenu litukoto sanganere Dr. Joel Omayo kurwase nyagitari ya Tenacious igo mwancho molingo kwali kani ngato basa komisi kweka sensa ya media ya momete mbale mogo ikorekana ne mosoke ya mangana mansu turachokwane tukolia lero ayuntaga ni onyale komisi nabo igo sensa ya ya YouTube mbali barase chitaro au nabo gosto bwati awetera Ndizi TV News ensemeyo ya YouTube nabo nabo sanga alweli kumanya abantu bonsinga Ndizi TV negendrete nabo bwansu bwo Gusii asorongorwa Gusii na Kenya nabo igo chinse chonsi chetana ine nabo igo asabanto bali bonsi bali ase emitanda ono bagoto bwati awetera ase website ito una www.ndizitv.net lunyale usanga naitwe asenchirere eyabene tonyale ko totiwa maiga asikiringa ebintu nebinge bigendete kokolekana asesio ya Kenya natogendrete ko ligelinga lire ni goliga saine kweringa ase emburega asaine go tuchinsemo chonse ase bono embure yarorekanire ko nya comment kana ankyo nankyo comment kana kolengana nabantu berire gosaba manye eberire nigo batetenga emure yiga nigo bonera chikogenderera gotwa goikamote nyomo tangani omwako gocha ekire ntobona twamanyiwe munantu abakenya na kitobwente komenya na kitokwerenda na kitokwerusana ni kurwaseme besokana eria okolekana chinga kichembura enyinge mbura yetoigo ntorochenga abantu mbagena tegosiria magimabo chombenga nchigasa ine gosombwa chinyomba achinde chiali meire igo mwancho muri negento kyogo ichani mono chinga kitobwenete kwebanga nabo igo eserikali kubwato ko bakonye ocha sabantu balianda ke bare asi chinse mo chirense ekyagera mbate abana inchinga bono nganya abana inchanane ase egekekiga nigo babwate mechande menge ibugi mabwa kongire abande mbabwati nonye egento tokurunga budget extra eri monta akoligereriga atenga tigandusie yeiga ngende ndara kolera iga mago chako konya kwebangira mbabwati negento kyogwecha nekero konya serikali tenga bono nganya yenda asali abugoro ngai ba kogenda abugoro ngaki chinyomba cyagachiro abugoro nkibago chikori ororo igo mwancho murigeranya negento tugendete kugosekene tugwechania abakenya eketoro chinga chinyomba chinyinge chinsemo igo chia soira machi mamacho kurigerera baka kwa kumwa amabati okoroche igo bono negento
tuganete gusaba Nyasaye anyale gotokeanerie embura kiagerere ne ruma itena kiakubanga emiroberi yaye ntuna boto baba aba serikali yabangete gose bantu berire bakabanga nga embura ye gutumu cyakara mutinyu 10 lakini bono Nyasaye ragasuki mutu agatebanga bono yachire mpako mutinyu 10 na bamatuka magantu arochino no murai bwense Dr. William Ruto katanga na masaba itonga embura ye igatekayo elinino tekayo korende boni gatwaro ringa edino nerororo irinkorenga nebirengere byarengera kini Nyasaye ragatenga edine yega ngonye suki motuga edine more bangira konye serikali ye county serikali nene ase ekiombekeri kya disaster management konye mbaigete kwebanga gose bakarasi ri bagatenga na beta abo okungusana no kumabono na uturachi kubwatira ni gwabuna abantu saba 90 bense ya Kenya ase embure ywe nyinge kyagera meroberio okarakana nja pegetu eikeraine ase chinse mochiri chinse to ya Kenya Brighton kulengana naye ne serikali mwetenja arengusana na embure nero teyo kini tochinga ya chiri serikali yatengata chibese chikaunti njetu chibese bono neli barode na chibese jetenge tu nchikore mirimo muraibwense abantu bamujeti muraibwense na kwanete na mbrateyo abande bagasiereri mbanganya kurwase ase barenge yeirira mava abeira kibono neli na serikali bado na bekomokerera igoro ebe kemeroberio etenge chibese chiri cyarenge chinsemo osirije keira samangana disaster management ende bakonye obogima bori burachi gusira no ne tugerira chigusira ono ndo madena serikali kubotera ni count ngororere meroberi ekobeka because abakenya no nabo abakenya nabasireri babiga baba gusimwanya bantu karobo mosireri ekerendo kego ani omokenya go ikarore ekerendo kiabeire amanya go chaka go change akiro no mbraki yature abande basirio bogima abande nabaro batigirwe batabwati ase bamenyo tigango barore nangaki bakomenya ase segete ekiagera abono onde turamo jiboniga ikiatu siko mojani bad embulero neroro lakini bono diabanganye beta senale tokorona bone serikali etakire banganye babekase de kiara chibese njiroro ya disaster management ne merobiliende ntoganye ndo kiaba emdobinde kiara bogimo bwasire warombo kwirana ege serikali inja kwanete tikatu abantu baliribaga aseze moyo muraibwense nje nabore tigana ngomotebi atote na mbratei aba weta mani bali ba motebi osinere buno muraibwense nero decide odana ya yambrete ntwaro jino mbali ba kumubona bono muraibwense chibasiri gitakere gosoka ende chikonye emerobiri ntwaro ja se county ya Kisii omo county commission county commission of county ya Kisii Tomanjere na bachagete kora rubure metaro kinane ba kabakaratiga bono nabuguma chikorana preparedness yeroteyo ase ebintu biri bitakire gotanga nona mava ko ba asinsito ya Kenya konirinde Kenya na Kenya nerotole ase mirubine majuma kitokanye teto some SMS chine kramwa kitumire gaiga enatakanda kwira yebira senda Kenya mwego sibere turatebani abere nara abere to kwana igoro ya omobisa omede na Dolphin mora ereno are asensegete ankete gotote bibi inanga yale kyadana ababisa bwate na bange na ababisa nabo barabe na baramwandame ono nakirata kora bona ayeno madengo mobisa kadori katokora kwana na mobisa ningo mete karoro mokeresto mobiso setan timedina karotario mokeresto mobiso no rorio nande emeteriri timetio sengwa kwarte kitabu gege producer David an enemy of the people geriya Scottman geriba arengaria it was a break just ne brave na yareng ose metento ba de break na ebitabu bibitu asomete karende as a break yareng an enemy of the people bono who is an enemy to you mede abanta bangena ekeroro mo Kristo mede banta responsible ba Kristo eker abao na shetani ni adui ekero tokore na Samson ali Biblia aba Filistin ne barenge ababisa bai hata na ababisa bajire urushingo lijiri nande oratem lakini bano manju morira natakana turama yana ngakyote gere go turito mobiso mede no tsuna de no mobiso muamabele mobiso mosani ndia hoja bonjo ko mobisa umete umubiso ndia hoja onjoka oba omosani
Eriyo ni nasebete ganaro tumete ujumbe ritu kuria tubona gi umuntu mweta inere ogo debiri ngo jara ko kwad naro tumete last week ukumwari gani gose okumukani bono toje abana badena aya bono bwamwire na mabera agoja gusaba no hareme kwari gani omobiso umaite no mobiso umeta abantu mbare no na sorongora usi batabwa dia mabera yani era maite no na bana badena bana ngujweta bale bono lakini bona montera maite na abwate nyanda mwam ekatote bana umobisa character jo mobiso onjiri jeji dori kumeto mobiso mobiso metata getio ogenderere mobiso gete tangana kero kina atagitaro re gokogwa ekeraro re kwagure na riakogoka lakini bona gento nda ko tebi mwanju muri mambe boniga asali yebirona bono manya technique mobiso agotumeka uikochi manyomai utachi manyeti utajipata pari baba boro manyango mobisoyo meto mobisoyo ni gawe koromosani manyana kobwata abantu abateni abasani iko bale abasani usini baraba bisa mero berkyo kobeka ekyarna barabe umedina barabo mosani lakini aro mobisa asinge njate tali nibo ya okole otigare kole siro inere bono inero mobisa tageti mobisa na bora aranyo no mosani obwade lakini garo mobisa bwa magendro wajagir kwagaje nyumba oyogo kali na yaya anyumba gorati ga bonata isikomenyede omondo o discourage omondo ino mosani gosino mobisa usini gotete ko somi mwana bona mwana bako testana liiti ngweta bale batake bako na bono chi high school na boko nyoro tagete ko iro mwana gose Kisii school ozote ko moira mwana gose chi school totebe na alliance totebe mangu no tete ko iro mwana oro omondo mago discourage na nkyo ko iro mwana to ko moira nonye moino gaiga kete school lakini ano taito mwana wagendaria induro tena usiku by the way school jonje nere school ngene roro ikiano ene serikali ngorangere ne sub county school ene county school ene rie iko bon kaberedi kumanyango mobiso no ruriyo oyore oyobugete nero mosani nabara abo mobisa ikiata tagete ogendre tagete magendro ausukina magendro ao era ni gata gete oirane magega iko manchuborine na bona simambia bronko kwa goirikaje manyango mobiso na tagete osuke ose oyobugete nero mosani nero gere koirane mag abantu mbare we gaboniga abrane dina amadera tutugete matukange 55 tokoro mwaka by the way Tokoro mwaka toso mwaka 2024 abantu mbara abagerire isatu asete January medentu ajete mwaka olino eteiga ndo ajete kesha tare 31st dito so mwaka tare 1 January to tena uni mwaka wa baraka uni mwaka wa mazeni amaseni yakwana nyori usaba bisabao ebaya ingira iko bono manyanga abisabao mwaka medena bono lero abantu mbara ali musara bakole bone babwata basani abange ahubwo no mosani kumbe no mobisa otageturia bese yao kore togenderera meto monto na ro korreka rode bobe keruta betino ne yangengia ere no mogoko no mosani wale lakini bono ere kero jina tora beka binto bia obia na liagogete arojina kabisa monto na ro tagete kura no bolemo omonto etakando mete for example bantu bari bakura obolemo ngomate no bolemo jugora o etakando obe kobogengi kumbe no mosanio ayubete no mosanio kumbe no mobisa iko manyana wa no mobisa no rio betino na abandono ne chiduke itobwate no ene chiro monto na ro tagogeti ndio code yani era abwate egento getase nkoro ya yani raro jina tangana eron lakini yaya tutuare nkore erengia na tutuare inana kinya sara kuigore naye osikego jibosio umwanjumuriria manyomo biso koko manyomo biso iko kwa very successful in life kiana bora bugena inkike otangete onyona ababisa bawo barabange iko manyomo biso ekorwa manyomo biso you will be successful in life aina anabwate asemambi yaboniga asesemerio ko ya juti asensemo yebiro asemambi yabonera ndestibe bansu komo Gusii umwanchu muri gatiga turigeringa abantu turi naboro buchinsemo nabasani wose nababisa na amaene Brighton commenta gakeigo asenseme yabasani wose ababisa tikaturigereriane n'abantu abatogotana nabo abasani abaitu nabo ababisa banene egento tutamanyiti na abange bawe kora arabasani korende babisete aseriyo liechi yani teammate na kidate liechi ngondi lakini mbali ngondi igo bano baraba
kabisa korende nyasaye na roro to kubatigira nyasaye onyo musani akote ngati ncheti ngokora gento gete kwanyora egente kya gukani gose no sene nonya no kugora kwaringe ebintu mbire bya abantu mokore bike ogokani kwanyora ero chiro ugorire amagendera ali amakama kikosa magendera ndonsi okote ncheti ngwagacha nyumba yeri butano ya milioni 5 kwanyora ero chire wagachire ebintu nebyo nabibono bikorenta obwamate butari obuya konye koro musani tigara kobo musani ko koro mobisa ayemanya experience mo yago edito amanya ngaki ngayoberete omwancho muri kolenda se emyaka yaboniga nabota amanyo musani no mobise kyagara bange nigo obe bisire asobosani lakini batete bago okunya ko ruchinse mo chonsi to genderera no nyana se obogima omwancho muri to so asense mo ya check turara na mbara bibari bara asomoro biro tunyare ko batambua asenchera yabene kegima asemambi yaboniga to chakira asense mo nero ya Facebook ndo chenganero John Kibati akutaba kiete kabisa Eric Osoro atenga watching live kurwa Keumburi Taro Josephat Omwega password akutaba good morning from Thika Massive asante sana Matiangyo Mondo akutaba kurwa hoteli ya Abugando chebwa kire buyapi tole komo obuna butambe hadi tamati na Omaturi Vincent Evangelist Eric Oira Eric Osoro Stanley Joseph Omondo na Suzy Riruma Stanley Joseph Riruma White Rose Michemo Omogaka Kerecheke Kanaisa Osinia Anto Freddy Monene Freddy Mnyabuto Bishop Joseph Ondari Gichana Eric Ondara Paul Mbaki Meya Nyangweso Dorison Aburi Naboigo Peterson Morata Matiangyo Mondo ata good morning from hoteli ya Buga tukondani hadi tamati mwancho mligenda kutuma SMS ya asendoche waziri mkuu wa Bwakire buya brother Brighton na Madam Dorcas have a blessed day live watching Ensakia from Doha, Qatar. Asante sana waziri mkuu. Kennedy Gisemba awataba watching this morning. Asante sana Kennedy. Eric Osoro watching live kuroke Umburi Tara. Asante sana. Moture Chorora Jara Takoronya Chichi Secondary School watching live. Beatrice Kiyondi aka Gesara to count me in. Asante sana. Edwin Omwenga Korwa Kajiado present watching live Brighton na Kemuma. Asante sana. Ritunda Green from Karen Nairobi Kenya Nikondani kama kawa Nairobi ya ture bwakia. Okay. Atenga Nairobi niko yato bwakia. Asante sana. Victor Mondo Brighton Makori please. Okay. Yaote ni ya editu Korea Friday yora chikobekirwa Victor Mondo Ron Jumanne. Josephat Omwege password good morning from Thika Massive. Okay, asante sana. Teresa Kemuto good morning Brighton Dorcas from Muranga count me in present. Kemi Sovi Motangi good morning Team Ensaki it's wonderful Tuesday. Nyasaye utwanche ile twaroti tukoriarero. Wishing all students best of luck bila kumsahau Enoch Mochere korwa Nyankongo Junction getting you loud and clear. Asante sana Inera Sophie Kemi Motangi kuchinsa mochiri cha Nyankongo mwanchu muri genda gutuma SMS yao gose uchumbi yawe tera sense moyo mtandao tunyari kwenye bwatuka asembeo bya sana nindoje aben nyanumba korwali gisema cha Kibrugo but at this time niko Baringo out there as a county ya Baringo. I say good morning to my mom Jane Kemto Bundi na my sister Faith Mora, my uncle Jackson Okero from Nyamira Township and all people of Kebirigo akobagana watu are litiko ligia. Johnny Ongweri Ongwona out and watching from live from Mombasa ambali bandate kutubwatia semambe yaboni matuwetu de Jared korwaji sembo janya chichi secondary school adebari me yomoroberio asemambe yaboni. Asante sana Josephat Omwenge password good morning from Thika Massive. Asante sana Victor Mondo. Unajua wewe uombangi wimbo on Friday, unajua siku ya Tuesday nobo jenu na andere ere to teba nambana ki okuwishiria maya asama temwabo ba okora litskuli lero siku ya Friday ndio tunakuwa na ebwatoke asama tera go Jesu na ji program je Ndizi TV buna Gusii hapa Brace matera ndubwate chingero ali matena roro na rumba ne roro on Saturday because uwezi omba leo rumba. So Victor Mondo umekuwa ukiomba breeze, hatuwezi kukujezea leo. Siku tunacheza nyimbo ni Friday. That's why mashabiki anda wako bwatia kwa sababu kila siku iko na mipangilio yake. Sasa ukiomba wimbo Tuesday itakuwaje? Victor Mondo tume SMS yako ya kukanelia bana maya
yuko gotebanga kioro jensere ebiro mna tokolgere lituko ya Jumatatu mpaka Alhamisi. Lakini Juma gojagereza ya manenusu watu kwa sababu tadi raisi yo sababu tera Ijumaa timetenguja kwa agenda, lakini nimejua kwamba umepata huo ujumbe asema ambia boniga specifically to Victor Omondo ambia mono ekromenda to bwati asema ambia boniga eno Ndizi TV obwansu bomba Gusii karongo ira naga igandigere na nindo cheka iganaro kurukuna nere Pastor Eneli Nyora from Bogota. Adena siku njema kwa Pastor kwa Daniel Bosire, Helda William Mekenye, Pastor Gilbert Onyango, Elda Samuel Oyego, Elda John Obiri na walimu wote wa Gireo bia na Wakristo wa Nyamage wote. Asante sana Pastor Eneli Nyora okobaganelia maya semambi yabonia 1% Thomas Bundi inomwanji oye Petrus ke muntokoro machoke kerongoroli omonene nomuya otobokire nyore obogima buomire pi adena nyasaye no muya no nyotoboki no nyobogima bwa kongire pi lakini no bali me yomurobelio asemambi yaboniga. Asante sana na adena Daniel Bosire from Mashpark. Morning to my mom Janet, my dad again, my wife Naomi na my daughters Joy and Faith. Ujumbe niko ndani mpaka mwisho. Mbiamono Daniel Bosire ekarote no lime yomurobelio mpaka omwera. Asante sana Lide Nyaboke ni ngorojega odena bwakire bya Brighton no ndime yomurobelio mpaka omwerio. Ndizi TV ndio kiboko yetu asemambi ya aboni. Asante sana. Simeon atutea na bawafu bana akona sisi na ujumbe tunapeana iko sawa anasense meri yebiro na omobisa komo manya mbwango ekiagro mobisa ni gabwate enda mwam emoko na ndari utaka oski ojibosio. Asante sana Beatrice Kiondia kege sara from Varakedi Nairobi. Good morning akona sisi Etomo somia tena bwakire bya Brighton korwa bombacho nyaiwa Nyamira na watole mpaka omwerio. Edwin Machabao tena Joshua na Brighton bwakire byanga kimoga ndrete as studio byamono etore batatu na Dorcas no ale Edwin Machabao tena ale memoroberu Gurweskim borabu ligoma ajibungombe na onde meyumoroberia abayiga babwaterere gose sarigo begira ni Nyaboke Fred Nyandika amona abanga abange abuntanya ko basoma bono mambe mbiyamono mwanchumulira karojore Ndizi TV nero bwansu bomba Gusii ninoje na Anton Lagoli no lime yumoroberio ote abana wasoire ime kabisa abango kaneleti amaya abango kaneleti abasoire ime yumoroberio kolende ndoko wasoma tubakole mbiyamono amashabike tons uchakira litunda green Beatrice Kionde Kebiso Motangi Anton Lagoli John Okeli Haben Nyabuna Kennedy Gisemba na Erekura Sezebena Diaspora Matiang'i Omondo Josephat Omenge Baswa Dedikio Soro Wasiri Mkuu Endo Radio Endo Januari me yumoroberio Murwani Choji Mweresa Naomi Andrew Tomaso Victor Omondo Enoch Mochere Teresa Kemto Edwin Omwenga Rebecca Bochere Abuna mashabiki yetu amaya bono mambia mulime yumoroberio na bali mutarato SMS ino tunawafuria kofia kiagara tubate team chini ya maji na team foro wingimbaro na team hapa na kosa mbaro na team ras borambaro mwezi bi tunawafuria kofia kiagara machore takuria Ndizi TV na robo ansumausi asiri tukiria Jumanne Kisii rogo ni medena no lime yumoroberio nkayore boniga tutume SMS yao mwanchumuliria asimambi ya boniga Kisii rogo najua kwamba unaendelea kuandika SMS yao yako huyo ndio kwa David Nyamaji kurualia sense moya Kiogora alikusalimia sana bwana dende ila nilia maiga yuko kutuma SMS yao ruka sungwoli kurwa munyameuru omosojo ao dena emambingi ya nyasaye nomu ya bwanchire tuabo kire buya ntegerete Ndizi TV totengerete Ndizi TV na abana Joseph Makuru Osoro na Daniel Meroka abana bali meyumoroberio batubate sana kurwa sensemeli yabo nyameuru omosojo kabisa. Asante sana asema nende ko tomaje SMS yenu asemambia boni Nojenga John Okeri okuonko akatabanga watching from Mombasa bakwane bonsi omochebwa akungana oboyo SDA Church oinera John Okeri tenga bakwane bonsi kurumo chiwa bungana oboyo SDA Church. Anthony Ragori ataba omoibori Anthony Ragori na Jane Nyabate from Kenyatta University following live wapi Victor Omondo Beatrice Rutei Salome Kemunto Onyoni
Dennis ekirandi sheila kemto egati ya vanda bangabwa atomire mambi abono agoso ya as omoroberio Clown Yankeza the good morning team Ensakia tune in kama kawaida na boigo mwancho murigege na bogo toma SMS yao wetira se nambira se screen ya 0992192834 yonya otorikira uchumbe yao na boigo na bogo twa sense moyo mtandao aso Facebook otonyamna Ndizi TV News Digital nyale kubika SMS yao asenchire irengia utaye kunyobwa tuka asembe tumanyanga mbara byabo ya somoro byo mbara byabo kwani mambi yabo no kwenye mamo mino anti yao na boiga abana ba mino batumere uchumbe yao gweterase Ndizi TV banyale kwenye manya gose kwenye bwatia eke mambi ikiaboniga manyanga ambuyono nayo gendrete na boiga sense media YouTube tonyebuna Ndizi TV News yonya usangana into yemo ase aso mtandao lyo monane tonyenga we ase website tonyemna www.ndizitv.net yonya usangana into ase nchira yabe no mancho muri ndochinga ebiro ebiga sene gocarara yo mto Brighton tokonda sense mo tokonda sense media inde yes Dorcas watakatora kwanda asini nini igoro gosema njumali kwarano bosagani baje goboragana se county ya Kisii na Nyamira inayo roje na baten libabanya nyimbo gose security tarabeku isaine erigo kira igoro toroje na bantu mbajete gosagana enka yumwe musibu wodi ya Baracho nere Ibrahim Nkubo ntwaroja sezemeli ya kerokali abantu mbajete jiwo bisa naba MC bande be county ya Nyamira no je bintu mbere biko kolekana Gusii kolekana nayo mwanju modelia katokukwana bono mambia kwana toraso mutimoko ngoja tore Joshua sinini ninki geko geroje obosali bwajagerolekana oboke bwajagerolekana yagaro mu MCR kwera lya de ngakya bandabaje tebuoye andi sikuriri umuji uzikore none jibicha emeje yabantu bakogenda nigo mejide gitire kabisa none nyomba bakabono muntu yonde ule insage kiara ntobwate mete asinya saro ndorikwo lakini asense yaro mo itorokana na bare babwate na bare batabwati de fact usikorana abantu bebona buno mweshimiwa kako ba tagged uno mweshimiwa oba tagged and okode percent yabantu ase assembly ye county ya Kisii se county ende yons ero ba tagged ayerende omontore ordinary person uraba tagged ende mpagotige kerode ne bachete gali ase enkaya inkiye kogera ebikoru ebikorengana mwanju murira ningi kiabiretire ziase ko birenda niri berese zarire igoro nabasari babuchire nande ngiye kogera tutete kuirana asa matuko ali amagega yo bosari bware kwene kiwase county ya Kisii aso monto tagetire kolno baremu asa bantu batagetire nesimi asa bantu bagakirwe engeta asa matuko amayo ezo getoira norro ningi chia chensi chia security jara beke merobiliao ingo boli bari na kindiki endoro jena kindiki nero oja gotobekero marembe goseningi ase county ya Kisii goseneri ya Nyamira na monjo muri na bato tomera kerenga kya bato tenga kyoroje ninki kya beire obosali obosagani okogosereria ebintu gete bya kwene kiwa ase county yetu ine ya Kisii na Nyamira aboto tebia tomera kerenga kya otoro no na ase beria suneka obosali mbwara beto rakinto jena oyo abantu bane bayide bagaitwaria bali bari ngobosa inki ketarabe kubuya inde tokoro bosali ase county ya Kisii amoneri ya Nyamira Iwo mwancho muri abo tumere kerengera kya wetera se namba ira se screen yure 0792192834 idunya utumanyanga ki na kya soraro nkigego kera ebosari baro kanire ase ensetu ya Gusii gosaro gongorwa Gusii Nyamira nabo igo Kisii eke Nyamira matuka makeiga ntoraba koli emirimo obe county yumba bete bagosaganwa oigo twanyore na county ya Kisii omo MC obeire kagosaganwa abo tuko obo kira igoro iwo mwancho muri ngintu kiwo kumya atobotomere birengera byao otumanya na kyo mo oborendi bo tingiria sensitive ya Kenya ekere to koligereria obosagani bogene to kolekana ase binyoro Brighton asense mo ya suneka gali chinsa mo chechariana ntwaro chomo sayo yomo nabeteka gosaganwa abantu na ebibago mbire ase ebinyoro abantu mbale babwate amagani amabe yoko rugirani abantu maega agaso bagasagane nyombeyo
Indo kyo kumenya omwancho murigere kereba ko omo abasagani abagotara ase binyoro bayimugetie ebintu gose bakole to bosagani ase totebuna ase omo MC oyo akoru batigete korara bagachikosagana na egento kyo kumenya kabeta ase omo MC ori nkerenga bayimugeti nibo yabwate bose bintu byabwate besa nyingi bayimugeti niba ase nyombe eyo kolende nigo yani igomba bwatekerenga ekyagera abantu ababakwirigeri gwetira ase nchire yo mbali gotika bintu lakini abaiga bachete bagatika oloje chi laptop chiremesa igore bintu nyomba gabo amasasi na yakibari koruta egento abantu bagento kwebuli nane na aba menyi bense meyo bakonya kupayichane to ikabona so mu MC no nera ichane to ikabona gana ninki kyageta abantu aba bali kontunyana baka arocha kata makuru ase rumu yakaende yende akaenda nare kweresa gocha negento kyogo ichane mwanchu murigeria konento tumeno chumbi yawo tumanye bato birengere bya bato manyina tumeno chumbi yawo tutebye ngigiagerere ebinte bigo endera ase county to ya Kisii tumero ujumbe yao tukwena kurwa sinzemere studio ko tojo so sinzemo ya magaseti endero nyoro ujumbe yao waltumire ekiara abantu mbamenya no bwoba tutumere ujumbe yao tetwena sinzemere studio Joshua Kaskwa kana tukirudi tukwera sinzemo ya magaseti asemambe ya Bonia. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi.
Spexels Opticians abubale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkurwa barobo korani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omwanchumuliriye bwe television ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisa no ibire inyesato isano nemo ibire isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii ekerole asumu chibwogembo nechisemo chiyetana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko gosoba keresime ase namba enotisano na ibire isano eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibire isano na ibire maragatato eyemo isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Buyamano mwanchu mulire Ndizi TV akarana koba imeyo moroberi bwensakia litukeria Jumanne kadora senseme yende yestudio kuira senseme ya magaseti asemambi yabana kuri tutarai korro barabanda tutumagia SMS chaba. Then a good morning my brother, my brothers and sister, Brighton, Dorcas and Joshua. Today you are loud and clear. Yesterday you went underground. David Nyamaje bia na Koira Maya. David Nyamaje umesalimiwa. Then St. Patrick Mosoji Secondary na Bogeka Secondary, Kyoge High School na Nyasore Secondary. Best wishes athamatema yuagendrete winaro Chris live in Ensakia Kurbo Gusero raganga kitu jaje South Kisii
aoteana igoro bintu mbia turubanetake kurenderero nigatubwate asenjera yobo ikiranu kabisa mbia mano Chris ekerore ime yomoroberio. Asante sana nindoje Crown ya Kesi aote bana good morning timu Ensakia tuned in kama kawa kama kawaida niko ndani kama kawa oyonere Crown ya Kesi aote bana wali ime yomoroberio asimambi yaboni. Asante sana kero antunda golio ilisomwa mbia mana sababu mwende tutumaji SMS cheno asimambi yaboni. Teresa Kemunto good morning Brighton Dorcas from Muranga County me in I'm present. Asante sana asimambi mwende tutumaji SMS cheno asimambi yaboniga. Kenda gutuma umwanchumuri gwetira sinambira se screen yo 0792192834 ili tunyare ko soma gusuko bwa to SMS yao asembeo nabo yibona bago tukera sensemere ya YouTube asoto na Ndizi TV News ili nyare usangana into yeme asemo nabo yigo asensemo ya Facebook to na Ndizi TV News digital watu kai comment yao nabo yigo nabo sanga gose ogo share ili nyare kumanya abami no bonsinga Ensakia nigegendrete mambi yabono mwanchumuri yatongo sensemo ya magazeti unabotambe nigongo twara gazeti ya The Daily Nation unabotambe gazeti mbata sokobokwane The Standard aziri tukolero ndoji nigemorekerete igoro yobokorali bwe serikali kero na yigwire ndoji nigebwa tobokorali bwe serikali gose my government yego yararigire na review yara korire asoko minyoka segeka gose garongo koiroro ni ndoje na serikali gwetera as public service nigobone begete meroberio yogo chukwene kina nkoncho reliere amonjuri awa ayogo chukokonya ba Kenya asobokorali bwabo bwakera litugo asiga city yo asensemo ye review my government nere morigede na korengana na Moses Kuria oyoromo wa City of Public Service Performance and Delivery Management nigatebruna bone serikali ya bekire meroberio yogonjuroli yoseo kata reforms asensemo yo ya abokorali bwense ya Kenya abayigo nindo generi getenanga ke serikali andere ko beke meroberio asensemo ya affordable housing financing ekaromara bwense ndoje achaka festu yobwagajwe nyomba ase county eli ya Mombasa ayindoje naramurikire ase beche yentangani kabisa ekarombo igondo jendo mo wasiri bwensemeli ya amangana MCME ayina makara amangana ya micro and semi management yo no mo wasiri gaenera de igoro ya Weso Fund nemeroberio ya serikali begete irigo sira aba Kenya asimeroberio abo eri yogo saba chibese bayoni no jegega ambawasira bawasira bane barbagaro dana kibone serikali ya tumekire chinjira chekerero asokobeka emeroberio abo yogo kinia obokoreli bwe serikali iwe serikali ya Kenya kwanza asogokini emeroberio ye serikali aindo jina aramuregeire asigasete The Standard ekero rere my government week review igoro yobokoreli bwe serikali anekero ba kwanda serikali ya Kenya kwanza mancho muri ase gazeti ya Daily Nation page ntangani doche molekerete goseringana limwamu etangane timoto kabisa ni igoro ya mafuta ago chikomenta na wika shilingi chimi isato ase lita ase petroli bono abwase kwanetenga ki aba Kenya bakaneti ose babwata matumaini nga mafuta na chiko ikakorende ni gobono serikali ya rure chinkwana ase goteba na mafuta na bata chiko ika asikeri ese kigendrete asense ya Israel na Hamas yonero yagerire ase yagerire komentakana kogo chikoba kwa mafuta asense ya Kenya komentakana ko korengana na neremo minister abwensemo ya energy Davis chirichiri otenga niko kora chikoba komentakana kwe history asense ya Kenya asikiringa mafuta na bara chikana onyane shilingi chimi isato ase amatuko ale motwe bonigo ase page yentanga nigemolekete na kyabaro kikwa abanya tebayo chakama temo abo igoro asibabegete chibicha cyabaro kikwa korase skuru ya St. Clair Girls Secondary eyere gotoka in Elbagon na Kuru County asabono bari transita matemwabo a chemistry paper 1 aseri tukoria igoro nabo igase peje jentangani ni igobo igo imolekirete igoro ya chibase cyo cyabeta chikwibwa na korwa ase company manyaka ine ya security manyaka ine buna
imanyikane ngase farm Wells Fargo bona bwase abakora emirimo be county yose abarendi ase company eyo babete bakubwatana na kuiba kibesa ekyo kire kitaneti emerongo kimilioni emerongo kyanda ase bali gitenga 94 million igo bona batamete ekyo cyabwante koirwa ase ebengi imeye omocho Nairobi korwa ase bausetie ase supermarket eyo ya Quickmart na kweba no bali ko chikoba wika asebengi kolende bakatama anechinde asebono batigete egari bwakaige gari ensemo bakatama nabo igo ase page yentangane nige mo elekerete igoro ya ajari gosomo sokono we paro yokorekanete asensemo ya Nakuru asebono abantu oyikominomo obakwete aburi igoro ase abantu 8 bakwete abwabo kolenda abantu batatu nigo bakwete kichika kibekigwase enyagitari ya Nakuru bona emo chomurikene emo wasokano yoni gokote okorekanete ase para ya Nakuru Eldoret chingaki egari ematatu yabwate ababiria abo igo chatumanete obosio asobosio amo netrera yali kurwase mocho we Eldoret ochachinsemo cha Nakuru negari yunigo yale kwenda gochichinsemo cha Nairobi asebono chatumanete obosio asobosio na kwiremo basokano yogo korekana na abantu abo ikominomo gosiria amagimabo abugoro chinsa cha mambia satisa yekimambi nabo igo nigo morekirete igoro ya omo sacho yomo oyubono gasine koligwa nabanyanyimbo asomo cho Nairobi maiga yo kumoita oyolenge omorugioye abwatangani sebono moite goika ogokwa bono nigo musacho yo rechimbero maiga yo kumoita moyolenge omorugioye asaba sigari bagendete komorigya kigima asensemo ya Kariadudu area eyo gotoka Babadogo imeyo mochi o Nairobi nabo igo nige morekirete inaki aborkiwa abeskuru ya Migosi primary school obano banyore kumanyekania ase ogotera okukwarumba ababete bagochaka bune gosori hoteli ya gosego entertain gosebo igokwagokia abageni kolende nigo bono bachire kuma agwetera ase ogotera kwo mwancho muriga nara murikire ase peche ntangani ase gazeti kolene konyora chinsane ebironi nsoegati nabo igokumanya ase nchera yobwikirano bwesano mwancho muriro ndisi bekarone tuzubati ase mambe yaboni kiongo 7 unseri asana good morning from Liana Bonjari mark me present akuna sisi asimambi ya onbe mana semana tutumakia SMS chenu mautena muko na sisi asimambi ya abonia nilisoma hii na korumunyeru mosojo obosari na agaroto ya au thena Lucas ungoli korwa bonya meuru omosoja thena obosaria bwa beire bwabokire imeyense ya Kenya mono asensemo ya Gusii go ere gesiasa egendo kende gekoreta obosaria n'uchumi obogima bwabeire obokongu oikera amagaseti igoro yenengo enyinge egasi ya yokorigiwa teyo yokora teyo adena uchumi ine bintu biborete na bono birakini obosari ase ense yecho ya Kenya Kadwe brengere bya manji meko to kubori tina korengana inkero chobo sali bo komentera ase orogongo rwa Gusii kwe buga ga monto saganirwe kwe bintu byabune tu bintu byebetu abande bayitirwe abana botutumera uchumbe yao ase mambi ya aboniga ana ote ase seti ande tanda lero ni gemore kretigoro ya mangana ye serikali ya korete anena arali masebechi ya kabire ngoro na kyumura ibu ensanyaraka koronji ya code ya kabere ya mangana yuko agata nyumba se county Mombasa yo public service ngio chiko improve mangana reforms na murgere bechi ya kabere bechi atu ne murgere na ngakibone serikali ya bekire emerobelio yo kubwaterana erigo korobosalia akaro mart achenzi chigo cha amo energy korobosalia sense yetu ya Kenya nyonyora se bechi ya gatato asekaseti ya standard eyeri news focus ndo jena asensemo ya afya boyone murgene serikali gebegete meroberio yogo jigosira afya asense ya ito ya Kenya ine bechi ya gatto boyone ndo jomora ibwense na nigabekire meroberio yogo jigosira emeroberio ya irrigation toroje na enda ya asensemo ya Tana River
abumbura bura irrigation scheme akabeke meroberio na ase county ya Kisumu twarene ahero irrigation scheme nero ya beke rukibeze aso kinia oboremi anene boribo gosimeka omochere ase ense ya Kenya indo jina mwanju muri ande kuminyoka osina ande kumurekerwa ase gaseti ya the Standard anene ase ya News Focus ebeja gatano mone rimuride igoro ya afya na kia serikali ya bekire mirobiri gokinyo bochenu ase county ya Nakuru inaboko enyora se beji ya gatano nomo mwancho umurietani mange lakini manga murikire na ali ya serikali ebero ya kode ande erobereti naromo wasiri boborendi bwime ekidure kindiki orali na tarehe 13 omotienyoyiga na berabe usingo bere holiday bono ni gara lili bene nga I think tarehe 13 niko jira beri tukulia Jumatatu ikiwa leo ni tarehe 7 itakuwa siku ya Jumatatu dati ni kale holiday egroba Kenya bonso chikonyo alibaga liyo simeke mete yobono ya rali ubenena on Monday it will be a public holiday asaba Kenya konyo alibaga liyo simeke mete bunenjere ya mo yo ikerani endoto eliyo muraibwe nsate na goiko mwako 2030 onyo tu asimekire mete menge ase ense ya Kenya manjumuri ya inara enda tokorekana imena isiku ya usi ase gaseti ya The Standard na odena mangari kiroro na ali serikali rubetiko kora na ndena rali ali yakodi tukurana se gazeti ya Nation asebone page ya kabere imolekirite igoro yo mubosakono yo kolekanta se county ya Nakuru ase para ya Nakuru Eldoret highway nigobono kolengana noyo oyo mobwa balwanyorete mubosakono yo kolende akanyora kako survive nigobona oteba oyumekana estane kesa nigoteba nga nigo bachagite sabali ya usakwerana na kibachagite sabali yabo kolende bagaika nseme yo ya Naku ya ongata asebono gari aina yetrera yabeteke gotumana obosia sobasio amone matatu eyo bari nete chinsa kianda chamambe asebono abantu batatu basiretie amagima abo korende abantu batatu nigo basiretie babere nigo basiretie amagima abo chakibamyo gatugo cyasinya gitari ya Nakuru naboigo oyomo agasira obugima bwaye chinga kyagendete konyora obugwenya korende nekesa niga anyone tumwesa asibona agendete kurwanirira ubugima bwaye ase okorwari ya chingoma icyanya tekonyora kubwatikana no mu basokano yo kalekanite asenseme yo ya ngata ase county ya Nakuru mwancho murigeria ni gomasokano yo kate okalekanite ose as egekegeke kurwase ase abantu manyakate ose asenseme manyakanite nga ne black spot asenseme ya Nakuru asebono abantu abange bali no moichano asogo siria abantu 10 asimu basakano bwe parali tukerima kolende mo rundi agose mo ntereba bwe gari yetrera niga achiete bichuko asebono ataranyolekana gwikabone gakolenda abasigari nigo bakomorija maiga ya ogokolekana gosuko kolekana ko mo basakano yo yere gatamete asebono ria olibwe gari enkeye matatu asireti obugima bwaye abo asebona bazanyanyimbo bagendete kumorija omonterebo yo bwetrera boyigo tugusuka motwe ase page ya gatatu nigemolekirete igoro ijabaro kiwa besukuru ya Gusii na kibono benyo bemanyikanirie asaba Kenya maiga ayogotera kwabo okubaterete buna senchira yoko kyabagani barenga ase skuru yabo kolende boniga nigo kwabairire nkuma kubachire nkuma kyagera gotero kubono nigo kwagerire banyorire okumanyakana okuyabo igo abantu bagokeire enchira aboroki wabo beskuru ya Gusii ebyo gotoka Kisumu County abono oba bete bagotera buya goikakogokya aba Kenya nigo bono bale gotera kwa moterio yomo uyu manyikaire na mbilia bel mwancho murigeria gotera kwaye na ku bale gotera ku ogotero ku kumanyikaina na K Nairobi okuna gotera kwagerire abana beskuru yoboroso ya Gusii primary gotoka se county ya Kisumu bono ya bairire ase gose konya ko baira motwe ase nseme yu ya okogokya aba Kenya nabo igo ase gazeti yone molekirite igoro ya mo korie biashara ya mo oyo makana Michelle Ntalami nigo bono asabire kigambero kenene ko nchinga kigo chigokora okona chakwe bina kine kyo kirasi kigambere kyo
kimunyare kumurigireria asebono ekine kyo kimubwatranti amo na radio yomo korwa ase TV manyekaina Morolio yo mokuru ase TV meyense ya Kenya oyibo ino manyeke na mini karaoke bono abete gosika ko twara bago twara chinkwano chitari chingia chagerete kineki ka ase ensemeyo TV yo ya Young Rich Television Limited ni gobono bago ko ika ase kigambere kyo nabayiga se intalami asabire kigambere kyo komo konache ekina kumwanchereria ase ekinekyo kibabwatiraneti no TV yo ayemo ase ense ya Kenya nabo igoto usikamoto ase page ya kane nigemolekerete igoro yomo CS ase nsemo ya energy oibono ogochi okubwatuka osogote igoro molekete igoro ya mafuta yogochi kogendera comment kana ase ense ya Kenya ase rite egochi go ikasiringi chimi isato kya asate birina ne sengencho ese gegendreta asense ya Israel nabo igo Hamas ekinegento kyagerire amafuta yo comment kana asenseto ya Kenya mwanchu murigerea nigo asense ya Tanzania abayiretiri gori ya mafuta bo asemotenyo yo oikominomo bono na asenseto ya Kenya nigo togochi ko enekia comment kana kwa mafuta asense yeto ya Kenya nige chorete waziri oyonere Davis chirichiri bono ase alinge before Senate igoro ya mafuta nigo bona teirenga mafuta yo niga komentekana asekeringa nigo esegere Israel na Hamas egendrete goseye ire amafuta komentekana asorogongo rwa Kenya na wigo esege egendrete ya Russia na Ukraine na wigo nigo yagerire okomentekana kwa mafuta kogendera konekiwa asense yetu ya Kenya mamincha ya matukayo kana kwirigoriria maguta I think nigo madete na narojena natetena akara kwantego natetena abariki bamwirete popere korende dose metera maguta na baramente trojire rijitare saba digodia maguta tote ponto maguta comentar digodia maguta na bolira mente bone to expected na dare 14 na barara lina digodia maguta comentarire ekero badete na ensi ya Israel ni segati ensi ya Israel na Hamas yeire na digodia maguta na bolira mente gochakera omotienyo stare 14 wane to yentorana ndimente ekero tokerde na maguta na ba digodia maguta na bolira 300 ase maguta petrol diesel na maguta eta wane to kanyana digodia ndi komenta ekera about na chinse jibwa ya gromo jando amangana naro igoni gete bosiali oyo Davis Jirichiri kwerera medene rumangana nero deneta mangana energy nda since ya Kenya teatrona hamente bana ba Kenya tigabaganyena eba ganalo jena bande bade tuna bono basibo mochibi bande bade no mochibi obosirire bone to yana ngiyo chikoba since ya Kenya kwenda maguta igo aminetina digoria maguta na dira chikomenta igo bono to tena maguta arama ke kero ba otimete kero bono trojina pero maguta korwali bono korona asiba koruzia maguta barabu na maguta naro ekero mete kero to te dorika maguta na manga igori irake igo tena maguta korra ke troje segia Ukraine Kenya ni kego tamera chisegiechi asoko nyanya somo mwananchi ayundoje is subjected to the topic. Okay nawe igo abakenya ngo chibale benyora amatuka mayegambara letiko nga ase account ya Turkana mafuta na abete ga konyororo ayibona wikawe baboni ga abakenya ngo chibale beboria maswali eketogene tekoneki okomenta kana kwa mafuta asenseto ya Kenya ligoria mafuta ase enseto ya Kenya ketorigereti na chinse chindebu na ense yeito ya Tanzania irange na intukegima bono barabuni goli lyabo lyabete dikorusugo gosego kyaniwa enseyo nabo igo mwanchu murigeria igende molekerete igo na mafuta yago chikomenta kana kese ya ama na Israel chagerire uchumi ya Kenya okonga asaba Kenya bono bago chikweneki okomenta kana kweli gori ya mafuta asense yeto ya Kenya nabo igo mwanchu muri togosuka moto ase page nere ya gatano nigo bone molekerete igoro ngakimora wense Dr. William Ruto abekire amarieta gose ama asokire list y'abantu bali bago chikweneki ngo babaro stari umutwe asokobeka omolembe asi chinsemo chonse asibona tebirenga asensemo yabasigari mbabwatiranigwe military
mbabwatiranigwe abantu bali bakora oboringori gose researchers mbabwatiranigwe abasomi boigo mbabwatiranigwe rikwana kinga ankobe ngwana kibale okobekwa kwa molembe ase chinsemo ime ense to gose ime ase orogongorwa Africa mone chinse chonsi oyo mwancho muri pwense ruto niga atenga okobwatirania abantu ababonsipi gose abantu abayiga nabo abakoringoria aba military n'abantu bande abasomi nigentekene nekerachi gokonya okwene kinga omorembe ngosore ase ense engima nigo bona ale kunya kwanaya chingaki achageti omurobe ose achageti omoyega International Association of Peacekeeping Training Center ase mocho Nairobi bono asatebetana nigo obo tutukani gose nigo conflict chiko chaba ase chinsemo bono chitabwendeti ase bonaganiria abantu abo kone kinga nko mente bale kubeka omorembe eri gutinyi obwamate obuya ase abantu bonse nabwo mwanchu murito gosuka gochimotu ase page nero ya gatano narimo ase bone page yo emolekerete ngaki serikali ya rurege kurege tindi gocha ase abantu bali bawo chikungainireria ase amatemo aya KCC ayo agendrete achagete ritukoria aigoro ase bono batenganigo matemo yo arachikorendu boikiranu nena ase chinsemo chiria cha to rigo sokorekana gochisegi obosagani bogendrete ase chinsemecho nigo oborendi bwatingigu nabo igo ase chinsemo chiria chinsemo chiria amacha ara mangi gose embura ya tule nyingi goikira emegoko ya bairege korwe ichora nigo bono chindege chira chigotumeka edikane kingango ikichire amatemayo ase aborokigwa ase obwango mono kolengana nomo likyobotambe ase ensemo yechisemenere belio kipsange nigo bono aburege kurege tindi kase bali bago talia amatemo ayo tebanaro yo bolimo ayo batenga asokire mapema bakruke leakage ninga ayunigare ayo bolimo asekeretenga matemo teyo asokire mapema gosegenkyo ase bo ikaboniga kolenda ayo ago tarase mitandao ugweta nigo ale ayo bolimo bona sarurege kurugo cha saba iboli na abana bali bakogora amatema ayo ninga ayonse nigare ayo bolimo matemo teyo asokiwe genkyo nabo igoni gatebera na abantu bali babete bakubekwa byaramba chikimukiriwe getambukero getindi ase oko ngainderia kwa matema yo nabo igo bali bagotaria amatema yo ase emitandao ase bono chinsemo cha West Pokot nigo bono omosigari omonene nere Kemuma kirui atetenga nigo babekire gose batingiri oborendi asense meyu asabono Kenya Defense Force General Service bono babekire nsemeyo likwana kinga nkolenda bale nsemeyo ya tukwel na chesogani na bikase county ya Baringo mo commissioner nere Steven Kutwa nigo bono nere atebirenga nsemeyo nigo abasigali usabanya nyimbo ba mentirwe likwana kinga obolendi ngubwa tingigwe ase abana bagendrete amatemo ase chinsemo echo nabo igose page nero ya gatano kabere nigo igonere emurikerete igoro yabana abo bagendrete amatemo ase ense ya Kenya ase bono emurikerete ose chibicha chikoroki mu waziri nerebelio kipsange asalinga ase anko gosa atanganete omoyega boko igora matemo goso chakiwa kwa matemo ase skuru ya sensemo ya Nairobi ase Westland ase deputy county commissioner office ase sensemo ya Westland meyomo cho Nairobi nabo igo ase county nero ya Mombasa ni wotoroche nere center gose nere almost nere huru na kazi building huru kazi building Mombasa ni gobo igo na toroche nga abanyanyimbo amona bali bateneta amatemo bagendete ko ya amatemo ayoni go mwacho muri gere muri gere na abarokiwa abagendete gukora amatema abo asebono ego kwanira igoro ngaki amatema agendete ritukori igoro ase county au se ndoche bamolekete se county ya Nyanza nigo batenga amatema yoni gacha agete ase enchera ere engi yakigema asebono bakwanete igoro ya county ya Kisumu asebono amatema yo au yitukukurwa ase enyegitari ya Kisumu agose ase molekete kurwa sebituo asebono morokiwa oyomo
oyu obono omorki wa yomoyo omonyaro konyora obetega konyora omogeni gose ga koibora asenya gitari ya Kisumu Teaching and Referral Hospital asebono oboiga gendrete amate moya aseboiga ase county ya Kisii ndoro chechisa mochiri chamarani boiga omorki wa yomo na betega ko ibora ya litukori ya Jumapili bwasebono igora abachagete amate mwabo asensemori ya marani asakorera amate mwa ya nyagitari ya marani go manchumurigire ayige morikete igoro ya mate mubuna chagete munagendrete asenseto ya Kenya. Uyasano manchumuriro Ndizi TV nagendrete kobasa magaseti asemambi yaboniga kana ndrete koba imeyo moroberio bwensakia asekingeze kya magaseti asemambi yaboniga mbiamano karojete kurira Ndizi TV nero bwansu bumusie karibu tubende tokumyoka nyero kuragensa ya manenusu daktari atakuwa ndani ya nyumba yende tokuwa ndani semeli yobochen kadona wote na bota sekaseti yani the standard ya njambo legete manga anene niyo ya mlegete aliye serikali yebegete asensemeli ya news focus ekarondo jena asensemeli ya afya na gote bibeja tano na manere hiyo asebeja tano kabere ni mlegete na bono serikali wetera as ministry eri ya medium small and micro enterprises ni obono ya bekire mirobiringa keo konya bakenya bachikoendera konyora uweso fund as a body ya de na bono ya bekire mirobirio gosuka bosio ebeja dana tutuneri markete na central bank ni obono ya bolirie finance sectors nyarji go focus as sokoriria o change kweli go climate risk management as mirobirio ya bene ine beja gatano na gatatu beji ya kane ya kiandaleni ebeji ya kianda nyeri margede nanga kibono emeroberi ya bekiro erikoimo kichi slums ase ense ya Kenya anyenyorera se beji ya kianda ngojarari ko ikase beji ya 12 neri margede na bono stakeholders sababu bwata ni bakar kubodiwa na kibako liri emeroberi ya government press service eyo ni yarase beji ya 12 ebeje 14 neri margede na bono serikali ni goya bekire meroberio bunana kigo chugo safeguard go sekobe ke meroberi ya bene asabariki bamangana konyoro bosibore bwabo bogokora amangana abo asinjira ya bene wiki eri ya eta ntwarana mbaumirana na abo bisabe serikali ne byombe awo bigora wana Kenya Union of Journalist na ikiombe kirikia minda Council of Kenya baka kwadera ane ali aba dikibagwetera ekeroba kora emeroberio yabo korengana na information secretary Judy Munyunyi ni gatebire na bone serikali etakire kobeke emeroberio yo konya abaliki bamangana mbako yaetera amange ekerongo kike beje 15 mone na semeli yaramu abarai kurwa semeli yaramu nigo bono baborigwe gochamo na gokwana nerio yerimo erikurwanio bobegu gosobosali asesemeyo ya aram ekero obokongu boendete gosongera asesemeyo goro yobosali bari kwendera korekana asesemeyo manjuboria ainaro amrekere asigaseti ya the standard anasesemeli ya news focus aserituko dialero tukwiranira ase page ya national page inere ya gatano na gatatu niga egukwanira egusemorekerete igoro yo mokorie emeremo oyomo ase OBC ya Musalia Mudavadi nyero waziri omonene bwaba waziri na bayigo mu waziri bwechinse cheisiko nigobona agotebanga oguseni gotebanga obutire emeremo ase bono ariseniti kurwa ase emeremo ya yebuno mo secretary ase OBC ya serikali Gusii government strategy communication and obviously yo morai wense na boigo as obviously ya waziri Musalia Mudavadi asebona linge omo waziri obene Gusii oje kegima asebona tebire bono nigo aitigirie mirimo yaye asebona chagete Gusii atigete go chakera omotyenyo gigo oikomino omo mwako oyo iga asebona akorire emyaka emenge asobisi yo ya Mudavadi kolengana nere Mr. Kabetesi nigagoteba Kibisu Kabetesi nigagoteba bono nechingaki akwenda arati moka asebona atigire emirimo yaye bene kolenda mwakirete omorai bwense nere Dr. William Ruto asoko mwalibaga lioko gendere gosoko konyora libaga asoko kole emirimo nabarabu ase OBC yo manchu murigire
ase page yubo igo nige murekerete ikoro ya oboremo obo we family ya Kirima obogenderete kolenta libirira asensemo osasense ya Kenya asebono abamenye bali bamenye tororo ribweyemo oboremo erimweyemo eka 1000 acres bono bagachire aseke gambero asebono babekire ekina koti asebono bakoga basabire kigambere kyo koligereria guseko basukiri chingaki motwe libanyale kwebanga ase obolemo obo gusekorwa ase obolemo obo mwancho muligereria niko bono batebona obolemo bwage Gerison Kirima njiru ni njiru ngobono baganirie ekigambero kubaigwa guseko igwe biruru byabo ase gukwanira family ya Kirima elioko banchira gosukia motwe etarikeyo babekire tubuyo konganya korwararo mwancho murigani igo bono babekire tutariki 34 motinyo 12 mwaka oyega onyole ngabanganyire gose barure ase abo ase bono kobarachi kunganywa kenguru konye mbago chikorwararo koikira chitariki echu 34 ne aba gose abana baye gose abamate ba Kirima ase bono ekigambiro bono kya kiganderete kurigeria engane yo baikiri asenseme yo osase kigambire kyo bono baganyirete amachibunga mbache basukeri gumotu ikagera abantu abange nigo barekane gutwara omochando monge ase enseme yo ya njiru mwancho murigeria ndochinga page yane yara chararire senseme yane korende ainara murikira se page ya Daily Nation asebono ndochinga abamenya abo go bwate obororo bonge ase ense moyo ya njiru asebono baganiri kigambiro go swagati eriko bakonya ase nchira ya boikirano oyigo tugusika moto murigengo go chararia goika ase page ye 10 ase emolikrete na kiji NGOs ono cyanyo ryo muzigo munene ase ogo bakana abakori emirimo be serikali kibesa kiri bakokanga cyo PDM kibago kibakolere emirimo kolengana na NGO nigo cheso kiribene nagoteba nigo abo bisago se abakora emirimo be serikali babaire bako basaba kibesa kinyingi mono asikeri nigo bono basinyuru kolemereri asigike getambe na bwesoke nagoteba nganigo mono barachigotiga kobwatirana emirimo gosoko chikobakana chibese chibakobakana chingakicho bagokora emirimo yabo icho chire chinyinge mono waigo mwancho murigeria togosika motwe ase page nero ya 10 nomo asingokolera ndoche murikirete boigo inaki abayibyabo babete bakoiba chibesa kya gose inaki supermarket ya Quickmart yibono yasireti chibesa 94 million ase company eyobolendi eyomanyikaini nga Wells Fargo asebono abalindi ase ense company eyo babete bagotama ne chibese echo mwancho murigiria naramurikire ase page yiga ya 10 nabo yiga ase page ya 12 nigabone murikire kyabasikali bachakire koligia mosacho yo moyo beteka goita mukaye oyo lenge mukaye abwatangani nago chibichuko asebono bakomorigi nigo bono amoitete asebono yo komobeta omoyo na goika ogokwa bana bakorigi omosacho yo asensemo ya Kariadudu area na Babandogo Nairobi County asebona atamete omotenyo oeta nigo bono Nicholas Ouma Ochenge bono agendrete koligwa ase okumoita viona achenge omonyaruka ose omosbati we miaka emerongo ebere netato asokumubeta emejo marange na gukera ogukwa kwaye mwancho murigeria nara murigeria se gazeti ya Nation kolende kunyara chinga Kenya olere gazeti yao yonyare gosomera asenchira yo bwikirano nabo igowe oyemanya mange ajwa murigeria kuri ase chinse chinde imeye gazeti ya Daily Nation Wiasano mwancho muri ondise nara sema ya magazeti na wanjide gazeti ya Taifa Leo na nabo kwenyorere kopye ibwe somere na erigete na wa mibango ya serikali ya nyomaji serikali ya bwate miroberio yogo sangirie bango sense ya Kenya kolende yamanye korakana imekunywa maji ngakia nyura maji na bakanyore gazeti iwe somera se beche ntangani asika gazeti ya Taifa Leo serikali ya begete miroberio na esange kiale ngoya tuguzire yange 12 billion
kubwatekana na aba Kenya abange nigo batigire chigari chiapo chuko gutumika chigari sali eri golia magutari bone baka gutumika ite jibigibi usama goro bono gari nji gutumika igo bono wethina by senjiro security ibono as 12 billion giasirire gombegerigia Kenya Revenue Authority gitari gusangire ikiaro jino net bosonga to debena jibese gusangirugire kerega eojine gari bosongo na bosangiri parking ko seminto binde lakini bono mpiyo magutari konywewe karatari konywewa kibese te goswa aboigo ase ekare serikali ya nyura maje pona band konye serikali ose abantu be business mbabwate till number till number marusi rioro esari bagwebuka amangana ye tax boigo abagwekesaji bari begize jisiko ange 6000 ase ineka seti ya taifa leo mwanju mrengo tebi kyana eririgena serikali ya nyumaji ekeremero beri yabegete abantange 6000 wekesaji asinzia isuka Kenya niko bono wameondoa huduma yao asinzia Kenya gone wethene serikali no ekebegete tax aba Kenya na bantu bande mbare batumikire mbinu ende nande ko serikali gotanyora emeroberi yabo boigo ni dojena muraibwense aendelea kutoa hadi nyingi asensemeri ya Coast unensemeri ya Mombasa boigo ni doja sikaseti ya taifa leo na kim borokiwa bali osa borokia bali bechiskurcho boroso batanyora libaga liokolenda matem ya kerasi ya ikobina kabere igabone yatigere twe aba alimu be secondary boga balimu banene no barase county ya Mombasa be primary asomoro beriobo okoro mwaka okero mwaka baganda bachikora kora induction uzibachikora kora miroberiende kono barase nsemeri ya Mombasa ayungati yali arasi gaseti ya taifa leo manjumure nago chuteli gyara abantu barokonyo mwanje tega seti ya taifa leo konyo aragwe somera amange kiasi gaseti kyara koli mete koli jali kige swahili getekia sana alina serikali sasa ya nyomachi obane kare abigete meroberi yabo ya nyure amachu manjumure naro arasi semo ya magaseti asemambi ya boniga pono kwenye rekobi ya utajisomea kwa undani na urefu ekiara ndwega situ no kuchite ndruko someronsi to someronsi entoko kore ndoko chuteri etwa tena lende na alia roro tuako obwansu kwenda kwanyoreka seti yao asenjire ya mosi yende kwenderere wasomera asemambi ya boniga prenya chwa yao nteno alime yomorobelio Ndizi TV ni kiboko yetu ntwanya komaja koyebwatia gakigendera boigo asobo semi mogotoa anene asensemeri yebiro asante sana ekarondete kutubwatia asemambi yaboni asante ene Ndizi TV bonsimusi kerodro yebiro bitu ya mnyoke ndo mendirektari ngaye kila kinya kifika tutakwambia kutota turanda asensemeri ende ya studio ende torode abera tatu asemambi yabona tokwirana tote asuzu na daktari ojire wataenda na Dorcas na taraja tutaendelea kidogo katoenda kumuganya asemambi yabona kuna turawiki asensemeri ende turawiki madukani na ana liora manyenga kiense to Kenya gendrede ngayura no mwane skurwe ruse karoto so January ngayura ndogole bintu bya electronics ngayunya gitari kyora ende ebibionsi to kotigera choshwalia na rara kuira madukani asinini Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Miamano mwanju muri Ndizi TV andonse asowera ne kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jakari tukuria Jumatano ujagerense maneno sumbaka chinse to nenusu asekira tukuria Jumatano ngo kwari nkandage komi kiromonto na watu mwacho tuwe chaya eseke no kwanya Iko iti nyombo chubo nyanzi. Iko nyombo chubo nyanzi na chia kora taibwe umuchi. Ono nga make song na chirusi. Gega no to kora tabo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako ri barigiriye birogo osinani kibarenge to jokora ojese matu kwari bosingo. It happened nga ngumbu na reng. Bakantumire tigiti. Inche wa attend interview. Enche na kanchire gotiga. Gotoka nkali ondonga. Christmas. Muntu na temete sana
kutulindoro cha bantu saba bagima igarenge ko kora biashara byo konye bituma n'ekingende omuga none kera ritukore Jumatano eseye munenu suya maragoba no muiroroye ritukuri aramisi chinsa isano ne mucha mugaso na Brighton Makori nendo tweso familia buna toba umuntu tagete bintu gete binene tanga ndia tagete gente kenena ali tanga okora naro cha muchu Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsaye chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime kwarigiriye obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni kampani y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amarioga yo niga kubwenia amarwire buna oburwire bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwire ya komenta bagaka chinguru chubo sacha ayugusibya bangina enchera y'urwiboro ayakubwenia oburwire bwa sickle cell anemia ayugutanka oburwire bwa kansa boigo oburwire bwa prostate asabagaka samalithanguru Duncan Malitamulias bigonde omulisia gwe kanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Ever Health ya chire ase Kisii igona atendete clinic yabo abosongo as family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months bona onde chinguru bona bango kolegasi yane in the normal na dental korosa koro Helen Mura na chitegega se clinic Ever Health ga abosongo ngaira mariogo ria beira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amaga cha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Ever Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Asegatia ito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo
turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ari arengete abantu baito abari n'oborema ayekwarorire bagotenga Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheje cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerure gokoretera omurubire bwense yobonchereria asito kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gotekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali noborema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive
obuya mukwigira na Rocky Driving School mbulia buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyo Kisii opposite DTB Bank, ange na Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Obolemi nobonda numuru buryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero asa abalemi bonsi imeyaliro bali Gusii nabeire ngo batebya nga obolemi nobonda naboigo obolemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali Gusii tumera n'abalemi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalemi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'obolemi nobonda oyogo kira butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho kaletera amangana mange igoro y'obolemi nande nigongo batebya nga teka na irio tware obolemi obonene elindo onyara ko bagokora obolemi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro obolemi bosomete nando nyigotete endagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mocha mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansa iga You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. That any situation in your life is about to come out. It's about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am my friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there